Yog tias nej xav muab nej tshooj TikTok nej tab tom link ntawm no los tias tshooj TikTok ສ່ວນຕົວ yog no ປັດຈຸບັນ tam sim no na hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ tias nej tshooj TikTok ທຸລະກິດ no ces vib thi hloov ces hloov li ntawm no thiab mus raws li ntawm no na. Kuv tab loj sua yuav los qhia rau peb mus hloov peb tus ບັນຊີສ່ວນຕົວ ntawm no hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ yom. Ces nkag mus rau saum peb khij puag saum, puag saum ceg kaum saum no ces mus rau ntawm qhov hais tias Setting and Privacy ntawm no na. Ces thaum nkag mus rau ntawm no los ces nkag rau tom ຕັ້ງຄ່າ tom TikTok tom no lawm na. Ces thaum los txog li ntawm no los no ces mus rau ntawm kab ntawv xub thawj ntawm no los yog qhov tias Account ntawm no. Thaum nkag mus rau ntawm no lawm no ces peb yuav pom kab ntawv uas tias ສະຫຼັບໄປເປັນບັນຊີທຸລະກິດ ntawm no. Peb ib tshooj TikTok ntawm no peb ສາມາດ muab hloov mus hloov los los tau na, xws li tias yuav yog peem ບັນຊີທຸລະກິດ thiab ບັນຊີສ່ວນຕົວ yom. Ces nkag mus rau ntawm qhov ntawm no, ces thaum nkag mus rau ntawm qhov ntawm no lawm no ces tsuas muaj qhov tias ຕໍ່ໄປ na yom, tawm mus rau kab ntawv liab liab ntawm no pais ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ lawm xwb na, tsoom kuas yuav muab hloov tau na yom. Xws li peb tshooj TikTok yog no ces kuj tseem nyob rau tshooj TikTok ສ່ວນຕົວ na. Ces thaum los txog li ntawm no lawm no ces nyob li ntawm peb tshooj TikTok uas ທຸລະກິດ na yom, hais tias peb tab tom yuav hloov mus ntawd peb yeej ສາມາດ peb yuav mus ua txog ຄວາມສວຍງາມ los yog tias ຄວາມສ່ວນຕົວ ແຕ່ງກ່ຽວກັບອາຫານ los tias ຫຼິ້ນເກມ li cas no nyob li ntawd nej yuav xaiv kab ntawv twg los tau na yom. Thaum xaiv tau lawm ntawd ces mus rau qhov tias ຕໍ່ໄປ. Thaum los txog rau qhov ຕໍ່ໄປ lawm ntawm no ces yog ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍ tias ຂັ້ນຕອນ kawg na. Ces qhov ntawm no ces xws li tias nej xav rau, nej xav ເພີ່ມ email rau los ເພີ່ມ na yom. Los yog tias nej tsis muaj email, tsis rau email los tias tsis xav rau email no los nej mus rau qhov kab ntawv hauv qab tias skip hauv ces tau lawm. Yog tias nej muaj email, nej xav rau email no los rau email rau ntawm no, rau nej tus email uas nej siv qhaub nrog rau nej tshooj TikTok ntawm no na yom. Thaum nej sau tau lawm ces rau qhov tias add. Ok, ces nws tias li ntawm no lawm xwb na yom, ces tau li ntawm no los xwb ces peb ສາມາດ muab peb tus tshooj TikTok ntawm no yog no ces peb muab hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ los tias tshooj TikTok pais peem tshooj TikTok ທຸລະກິດ lawm na yom. Ces yog no peb muab hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ lawm no ces nws yuav tshwm peb tus email rau ntawm no thiab nws yuav tshwm chaw nyob rau ntawm no na yom. Ces nws yuav tawm los li ntawm no. Tiam sis ib qho yom, thaum peb muab peb tus ບັນຊີສ່ວນຕົວ hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ li ntawm no lawm no ces xws li kuv yuav coj peb mus saib li ntawm no na. Thaum peb muab hloov mus lawm puag ta rov qab nkag mus rau ntawm qhov tias Account ntawm no yom, rov qab nkag mus saib hais tias kab ntawv puag ta nws ho txawv li cas thiab nws ho zoo li cas, yog no ces nws ho pauv li cas yom. Kab puag ta no ces nws yog Switch to Business Account, tiam sis mas yog no ces nws yog peem Business Personal Account li yom. Lub sij hawm thaum peb muab hloov tau li ntawm no lawm no ces lub sij hawm thaum peb yuav tso video na ces saib ntawm no na. Thaum peb yuav tso video na yom ces yuav tsis pom peb cov nkauj uas peb ບັນທຶກ cia los yog tias cov nkauj uas peb ຕ້ອງການ cov nkauj uas peb nyiam na yom. Nkag los txog li ntawm no, thaum uas peb tso video peb mus xaiv nkauj ces yuav tsis pom cov nkauj uas peb ບັນທຶກ cia los yog cov nkauj uas peb nyiam nyiam los yog tias nkauj Hmoob li ntawm no, ces yuav pom cov nkauj, cov xiam nkauj uas Amelikas thiab cov suab nkauj Thaib lawm xwb na. Ces cov nkauj Hmoob no ces nws yuav ເປີດ tag yuav hais tag. Thaum uas peb muab peb tus ບັນຊີ ntawm no hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ lawm na yom, ces peb tsis ສາມາດ yuav siv tau cov nkauj uas peb ບັນທຶກ cia thiab yuav nrhiav tsis pom li lawm na. Ces ib vib thi uas peb yuav siv tau cov nkauj uas peb muab, cov nkauj uas nkauj Hmoob uas peb xav ຕ້ອງການ siv rau peb cov video los yog rau peb cov nkauj na yom, ces tsuas muaj ib vib thi lawm xwb na. Kuv mam los qhia rau nej hais tias ua li cas thiab yuav mus li cas es thiaj li siv tau cov nkauj ntawd lawm xwb na yom. Ces nej nkag los rau hauv no na, xws li tias nej los nkag los rau ntawm lawv ib daim video li ntawm no na yom, ces nej mus rau hauv qab hauv no es thaum nej muab nej tus ບັນຊີ ntawm no hloov pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ lawm no ces qhov uas nej yuav siv tau cov nkauj Hmoob ces nkag mus rau hauv qab hauv no, ces thaum los txog li ntawm no lawm no ces mus rau ntawm kab ntawv hais tias Use Sound na yom, mus siv lawv lub xiam ntawm no na. Ces thaum nkag los txog li ntawm no lawm nej yuav mus thaij los tau los tias nej mus xaiv ib daim video los tias ib daim duab los tso, ces nej yeej tau kiag txoj nkauj ntawm no los. Tiam sis mas yog tias nej rov qab mus xaiv mus ເລືອກ ib daim nkauj ib zaj nkauj ntxiv no ces yuav tsis pom li lawm, nej yuav tau tseem ສຳລັບ txoj nkauj ntawm no xwb no na yom. Ces thaum tau txoj nkauj ntawm no lawm ces txoj nkauj ntawm no nws nyob ntawm no na, tiam sis mas lwm txoj nkauj uas peb ບັນທຶກ cia ntawd nws yuav tsis nyob ntawm no yom. Peb los siv li ntawm no ua li ntawm no peb thiaj li siv tau cov nkauj ntawm no los xwb no na. Ces qhov ntawm no yog qhov uas los siv ບັນຊີທຸລະກິດ ces nws yuav ຄ່ອນຂ້າງ zoo li ntawm no. Thaum peb xav siv cov nkauj peb ຕ້ອງການ no ces nws yuav tsis pom li cov nkauj uas peb ບັນທຶກ cia na. Ces qhov uas peb yuav siv tau ces nkag raws li ntawm no los xwb na. Ces ntawm no nws kuj yog vib thi uas hloov peb tus ບັນຊີສ່ວນຕົວ pais peem ບັນຊີທຸລະກິດ na yom. Yog nej leej twg thiaj uas tseem tsis tau paub tias hloov li cas los tias saib tas qhov twg ua tau thiab tsis tau tseem kha siab li cas no los sau ntawv thiab comment rau tom no kuv mam rov qab los qhia rau nej dua na. Xws li qhov ntawm no nej xav maj muab hloov pais hloov los tau raws li nej ຕ້ອງການ thiab nej xav pauv li cas los tau nyob ntawm nej yom.